13-гӀа дакъа. ШариӀат. Эххар а бану исраилхой хьайбанийн дахарера адамийн дахаре бирзира. Сийлахь а, маьрша а болчу нехан санна аренашкахь дахар дӀанисделира церан. Ткъа цу дахарехь Делан шарӀ оьшура царна шайна юкъахь куьйгалла дайта а, шайн некъ сел баккхийта а. ХӀунда аьлча адам ша адам хиларе терра дахалур долуш дац, я даха а йиш йолуш дац, шен Делера шарӀ ца а бина, шен Делера нуьйр ца а бина. ХӀунда аьлча дерриг а Ӏалам тӀекал боданашкахь боданаш бу шен Делера къегина шена нур доцуш верг. Ткъа и нур пайхамарийн нур ду, шеца нах нийсачу новкъа нисбеш долу. Цу нуьйраца нийсачу новкъа ца ваьлларг тиларан чохь вуьсур ву, бӀаьрзе, галвелла, кега а велла хьийзар ву. Цу нуьйраца боцу дегатешамаш моттарша а, хетарша а ду, шайггара кхоьллина бух боцу хӀуманаш а ду, шайх бераш тӀехь дела а доьлуш. Шуна ца хезна мушрик нехана а, керста нехана а, жуьгтийна а, жаьӀари динчерна а дегатешаш, церан лачдийцарш а, церан шайггара кхоьллина харц туьйранаш а? Царна гергахь Ӏилма жехӀлал ма ю. «إن يتبعون إلا الظن», уьш деккъа цхьана хетаршна тӀехь болуш бу. «وإن الظن لا يغني من الحق شيئا», цхьанна а агӀор хетарг бакъонан метта хӀуттуш доццушехь. Ткъа цара гӀиллакх-оьздангалла барамел тӀех хьашт доцу хӀума а, ледарло а совдерг лору. Ца гина шуна, пайхамаршна тӀаьхьа ца бозучара нехан хьакъаш талха муха до а, уьш дозанел тӀех муха буьйлу а, уьш шайн лаамашна тӀехь муха хӀуьтту а? Куьйгаллехь а, политикехь а зуламаш а, диктатура а ю. Нехан бахамаш ойла ца еш, харцонца хӀаллакдо, нехан хьакъаш тӀехь а, цӀийш тӀехь а шайна луъург до. Ца гина шуна, АллахӀах ца кхоьруш болчу, шариӀатана тӀаьхьа ца бозуш болчу куьйгалхоша а, паччахьаша а шайх тешанчу аманаташна мел чӀогӀа ямартлонаш йо, цара АллахӀан бахамаш шайна ма-луъу харцонца муха ловзабо а? Ца гина шуна, цара нахах шайна хьалхара бацо лайш муха бина, цара нах тобанашкахь муха боькъу, царна юккъера божаршна арсаш а хьоькхуш, церан зударий дийна а буьтуш? Дуьненан юкъара хьалхарчу тӀамехь мел адам дийна хаьий хьуна? Дуьненан юкъара шолгӀачу тӀамехь мел адам дийна хаьий хьуна? Цундела хӀара Ӏалам дерриг боданашкахь боданаш бу-кх, тӀекал боданаш бу-кх, шен Делерчу нуьйро ша сел ваьккхина воцург. «ظلماتها بعضها فوق بعض», уьш тӀекал боданаш бу. «إذا أخرج يده لم يكد يراها». Ткъа цо шен куьг арадаьккхича, иза ган а ца гуш. «ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور», АллахӀа шена нур ца деллачун нур хила агӀо а яц. Ткъа пайхамара нахана Ӏамадо АллахӀан Ӏибадат муха дан деза а, иштта Ӏамадо вовшашца юкъаметтигаш муха лело еза а. Пайхамара нахана дахаран гӀиллакхаш а Ӏамадо динан гӀиллакхашца цхьаьний. Цо нахана Ӏамадо хӀума яаран гӀиллакхаш а, хи маларан гӀиллакхаш а, дӀавижаран гӀиллакхаш а, гуламан гӀиллакхаш а, иштта массо а хӀуманан гӀиллакх-оьздангалла а. Къинхетамчу дас шен хьомечу берашна ма-Ӏаммора, пайхамаро нахана Ӏамадо гӀиллакх-оьздангалла. Адамаш кегийрачу берех тера ду, шаьш баккхий хилча царна оьшу пайхамарийн некъаца кхиор. Уьш кегийра болчу хенахь даарца а, маларца а шайн дайша кхиор царна эшарал а дукха сов. Ткъа пайхамарийн и бакъахьа новкъа кхиор схьа ца эцнарш, пайхамаршкара и гӀиллакхаш Ӏама ца динарш, эрна арахь ша-шена кхиъначу диттах тера бу, схьагуш гома гӀадда а, раз-пурх ситтан ганаш а, къохцалгех дуьзна а долу. 14-гӀа дакъа. Таврат. АллахӀан лаам хилира бану Исраилаш байна дӀа ца бовлийта, хӀаллак ца хилийта, шайгахь АллахӀан жайна а, АллахӀера нийса некъ а боцуш хилла долу кхин къаьмнаш хӀаллак ма-хиллара уьш да ма-дарра. АллахӀан лаам хилира цаьрга ойла а ца еш, шайна дагадеанарг ца леладайта, царал хьалха хиллачу къаьмнаша шайна луъург ма-леллора. ТӀаккха АллахӀа омра дира Мусага, цӀано а яй, 30 дийнахь марха а кхабий, цул тӀаьхьа Сина-лом тӀе вола аьлла. ХӀунда аьлча цигахь Мусага цуьнан Дела вистхир волуш ву, Мусас цуьнгара шайна куьйгалла хир долу жайна схьаоьцура а ду. Цул тӀаьхьа Мусас шен къомах 70 стаг хаьржира оцу хила дезаш долчунна, уьш теша хилийтархьама, хӀунда аьлча Бану Исраилаш чӀогӀа хӀуманах ца тешаш, шайна ца гинарг къобал ца деш адамаш дара. Мусас элира шен веше ХӀаруне: «Хьо сан метта саца, сан къоман юкъахь, нийсо а лелаелахь, бохамаш баржочеран некъан тӀаьхьа а ма вазалахь. ХӀунда аьлча муьлхха а тобан хьалхаваьлла куьйгалхо хила везаш ву». Муса новкъа а ваьлла, шен Дала йиллинчу хене къаьстинчу меттиге дӀавахара. Делахь а, шен Деле йолу шовкъ гӀаьттина сихвелла, кхечарал а хьалха дӀакхечира и къамел дан дезачу лом тӀе. ТӀаккха АллахӀа хаьттира: «ХӀай Муса, хьайн къам Ӏадда а дитина, сихо хӀунда йира ахь схьакхача?» Цо элира: «Уьш генахь бац, суна тӀаьхьа схьабогӀуш бу уьш, сан Дела, ас сихо йира хьуна тӀекхача, хьо реза хилийта». ТӀаккха АллахӀа омарца цунна тӀедиллира, ша йиллина 40 буьйса юзийта аьлла. Муса дӀакхечира Сина-лом тӀе, цуьнан Дала къамел дира цуьнга, и цуьнга вистхилира, цо и шена герга а вигира. Эццахь, шовкъехь совваьлла Мусас элира: «Сан Дела, суна гучувалахь, суна хьо гайтархьама». Ткъа АллахӀана-м хаа ма хаьа, ша ган Мусан ницкъ кхочур боцийла, хӀунда аьлча АллахӀана тӀе ца кхуьу бӀаьрхьажарш, ткъа и кхуьу бӀаьрхьажаршна тӀе, иза кӀеда-мерзаниг ву, иза хууш верг ву. Цул сов, лаьмнашка а лалуш ма дац цуьнан къамел, цуьнан нур-ларам дуьйцур а дацара вай. ХӀара Къуръан оха лам тӀе доссийна хиллехьара, хьуна гур ма бара и лам АллахӀах кхерарна, хьаста а белла, ата а белла дӀабоьдуш. Оха иштта долу масалш даладо адамашна, цаьрга ойла яйтархьама. Цо элира: «Со гур вац хьуна, амма дӀо ломе хьажахь хьо, нагахь иза шен меттехь сацалахь, тӀаккха со гур ву хьуна». Ткъа цуьнан Дела ломана гучуваьллачу хенахь, дамдарца а хилла, ата а белла дӀабахара иза, эццахь Муса кхетам чуьра а ваьлла, охьавуьйжира. Ша кхетам чу веача цо элира: «ТӀех цӀена ву хьо, тоба до ас хьоьга, со муъминнехах хьалхарниг а ву-кх». АллахӀа элира: «ХӀай Муса, ас нахалахь хаьржина хьо хьоьга сайн хаамаш барца а, айса хьоьга къамел дарца а, цундела ас хьайна делларг дӀаэца, баркаллачарах а хила». Цул тӀаьхьа Мусас аннаш схьаийцара, цу аннаш тӀехь язбина бара Бану Исраилшна мел оьшуш болу хьехам а, царна тӀехь массо а хӀума билгалдина а дара. АллахӀа омар дира Мусага: «И аннаш чӀогӀа дӀаэца, хьайн къоме омар а де, уггар а хазачу куьцехь уьш тӀеэца алий», – аьлла. Амма Мусан къомо элира цуьнга: «Тешне а тешар долуш дац тхо хьоьх, тхайн бӀаьргашна АллахӀ схьагаллалц. ХӀумма ийза а ца луш, эхь дайна, дукха ирча цара и аларна, АллахӀ оьгӀазвахара царна. Цу миноттехь царна ган а гуш, ткъеса тоьхна уьш хӀаллакбира, царна эццехь билгалделира, Дала шайна тоьхна йолу и ткъеса шайн енне а лалур йоций». ТӀаккха Мусас шен Деле доӀа дира: «Сан Дела, хьайна лиънехьара кхул хьалха а хӀаллакбина хир бара-кх ахь уьш, соьца цхьаьнний. Ахь тхо хӀаллакдийр ду ткъа, тхоьх Ӏовдалчара динарг бахьанехь?» ТӀаккха АллахӀа цо динчу доӀанна жоп а делла, беллачул тӀаьхьа уьш денбира. 15-гӀа дакъа. Эса. Бану Исраилаш дукха еха заманаш хьалха дуьйна а мушрик нахаца цхьаьнний бехаш бара. Ткъа цигахь бехаш хилла къибташа Мисрахь дуккха а тайп-тайпа хӀуманашна Ӏибадаташ деш бара. Бану Исраилшна шайн бӀаьргана схьагуш дара и гӀуллакх. И бахьанехь ширке цабезам хилар дӀадаьллера цаьргара. И ширк дезар дегнаш чу деанера царна, тишча гӀийлачу цӀа чу хи ма-дарра. Шайна меттиг массаза еле а, къобал а дой, ширкана чу хьовдара уьш, таьӀначу меттигана чухьочу долу хи санна. Церан дегнаш бакъонна тӀера дӀадевллера, церан кхетамаш телхира, шайна нийса некъ гича а, уьш цу новкъа ца бовлара. Амма тилла а, харцхьа некъ а шайна гича, уьш цу новкъа бовлара. Уьш хӀордах дехьабовлучу хенахь, уьш цхьана къоманна тӀекхечара, шайн цӀуйшна Ӏибадат дарна тӀебоьлла бухкуш болу. Цара элира: «ХӀай Муса, церниг санна волу Дела вехьа тхуна». Эццахь оьгӀазвахана Мусас элира: «Баккъала а жехӀал нах ду шу». ХӀара ма тамашийна хӀума ду, хӀара ма доккха зулам ду. Вай АллахӀа шуна ниӀматаш ма делла, АллахӀа шу даза ма дина. Цо шуна Ӏаламашха цхьанна а ца делларг ма делла. Ас мухалах шуна Ӏаламашлахь шу даздина волу АллахӀ воцург кхин дела? Цул тӀаьхьа Муса ТӀур-лам болча а вахана, царна юкъахь вочу цхьа хан елара. Цу хенахь уьш шайтӀан ижу а, ширкан хӀонца а хилла дӀахӀиттара. Царна юккъера Самирий олучу цхьана стага царна юкъахь хьала а гӀаьттина, цо царна Ӏоьхуш долчу эсан кеп а йина, элира: «ХӀа, шун Дела а, Мусан Дела а хӀара ву-кх, ткъа и Муса шен Дела виц а велла лелаш ву». И эса бахьанехь Ӏехабелира уьш, и бахьанехь питано лецира бану Исраилаш. Къора а бевлла, бӀаьрса а дайна, оцу эсана Ӏибадат дарна тӀебевлира уьш. Царна ца гора те, цхьа а дош аьлла а, цу эсо шайна жоп луш ца хилар а, шайна я зе дар а, я пайда бар а цуьнан карахь ца хилар а. Ткъа цо шайца къамел деш ца хилар а, цо шаьш нийсачу новкъа нисдеш ца хилар а ца гора те царна? Амма ХӀаруна шен ницкъ ма-кхоччу уьш цунах юхабиттара, цо и царна дихкара. ХӀаруна элира цаьрга: «ХӀай сан къам, шу цуьнгахула питане дигна, баккъала а шун Дела къинхетаменаг ву, цундела суна тӀаьхьахӀитта, сан омран муьтӀахь а хила». Амма бану Исраилаш Самирийс динчу бозбунчалло а, питано а Ӏехийна бара. И эса дезар латтано хи ма-худдара церан дегнаш а хуьйданера. Цара элира: «Оха цунна Ӏибадат дар Муса тхайна юхаваллалц сацор ма дац». ЯлхитталгӀа дакъа. Ӏазаб. Бану Исраилаш Самирийс нийсачу некъах тилийна аьлла, АллахӀа Мусага хаам бинчу хенахь, оьгӀаз а вахана, гӀайгӀане ваьжна, дог доьхна шен къам долчу юхавахара Муса. Муса шен къоманна а оьгӀаз вахара, АллахӀан дуьхьа шен вешин ХӀарунна а оьгӀаз вахара: «ХӀай ХӀарун, уьш тиларе бахана хьайна гинчу хенахь, хьо муьлхачу хӀумано сацийра суна тӀаьхьа ца вогӀуш, хьо сан омран Ӏеса хилий теша?» Ткъа ХӀаруна шен бехказло юьйцуш Мусага элира: «Ахь Исраилан кӀентий бийкъий, сан хьехамаш ца ларби аларна кхеравелла Ӏийра-кх со. Баккъала а со гӀорасиза лерара наха, уьш со вен герга а бара». Мусас элира: «Сан Дела, гечдехьа суна а, сан вешинна а, хьайн къинхетаме а дигахь ахь тхо, хӀунда аьлча хьо къинхетамчарах сов къинхетамнаг ву-кх». ТӀаккха Муса Самирега дӀа а хьаьжна элира: «ХӀай Самирий, ахь хӀун олу?» ТӀаккха ша динчу зуламан къера а хилла Самирис элира: «Суна иштта и дар сан сино хаза дира-кх». Цо цуьнга элира: «ДӀавало, дӀагӀо хьайна. Хьо-кх дуьненан дахарехь хьан баха дезар ду, со йиш йолуш вац шух хьакхавала, шу сох а ма хьакхало». Мусас цунна таӀзар дира цхьалха вуьсур волуш, даима а ша цхьалха лелар волуш, ша цхьалха вехар волуш. Цуьнца наха а, я цо нахаца а цхьа а уьйр ца лелош йолу экха санна ша вуьсур волуш. Цул а доккха Ӏазаб муьлха хир ду? Эзарнашкахь нах ширкаца бехбина волчу стеган боьхалех нах ларбала ма беза, царна и дегаза хета ма веза, цара иза дӀатаса а ма веза. АллахӀа а, цуьнан лайша а вовшаш къасто гӀоьртинарг ша нахах дӀакъасто везаш ву. АллахӀан латта тӀехь ширке нах кхайкхинарг воккха зуламхо ву, иза Ӏеса адам а ду, ша дерриг латта набахти хилла а дӀахӀотта дезаш а ду цунна. Цул тӀаьхьа шена неӀалт даханчу оцу эсане дӀа а хьаьжна, Мусас омар дира, дагаде иза аьлла. И дага а дина, цуьнан чим хӀорда чу дӀабаржийра. Берриг бану Исраилшна шайн бӀаьрга схьагира шаьш Ӏибадат динчу эсанах хӀун хилла. Царна гира и эса гӀийла хиларра а, гӀорасиза хиларра а. Цул тӀаьхьа Мусас бану Исраилшка дӀа а хьаьжна элира: «ХӀай сан къам, шаьш шайна зуламе девли шу эсан Ӏибадат дар бахьанехь. Тоба де шаьш кхоьллинчуьнга, вовшийн дайа а дайа, эсан лол ца динчара эсан лол динарш байа». Цара кхочушдира Мусас шайга дина омар, эсан Ӏибадат ца динчара байара эсан Ӏибадат динарш. Сийлахь везачу АллахӀа элира: «Эсан лол динчаьрга шайн Делера оьгӀазло а, сийсазло а кхочур ю дуьненан дахарехь. Оха иштта бекхам бо харцо кхуллучарна». Иштта бекхам хир бу эсашна Ӏибадат дечарна къематде кхаччалц, иштта бекхам хир бу къематде даллалц ширк дочарна.